32. Ta lumière a jailli au matin de ta Pâque, ô Christ, soleil levant. Tu as délivré les captifs de la mort. Alléluia. Ta lumière a jailli au matin de ta Pâque.
Criez de joie pour le Seigneur les justes, au cœur droit la louange va bien. Rendez grâce au Seigneur sur la harpe, jouez-lui sur la lyre à 10 cordes, chantez-lui un cantique nouveau, de tout votre art accompagnez l'ovation. Droite est la parole du Seigneur, et toute son œuvre est vérité. Il chérit la justice et le droit, de l'amour du Seigneur la terre est pleine. Par sa parole les cieux ont été faits, et par le souffle de sa bouche leur armée. Il rassemble l'eau des mers comme une outre, il met en réserve les abîmes. Qu'ait peur du Seigneur toute la terre, qu'il soit craint des habitants de l'univers. Il parle et cela est, il commande et cela existe. Il déjoue le plan des nations, il empêche les pensées des peuples. Mais le plan du Seigneur est à jamais, les pensées de son cœur d'âge en âge. Heureux peuple dont le Seigneur est le Dieu, la nation qui s'est choisie en héritage. Dieu et ciel, le Seigneur regarde, il voit chacun de qui s'attend. Du lieu de sa demeure, il observe tous les habitants de la terre. Lui qui forme le cœur de chacun, lui qui discerne tous leurs actes. Le roi n'est pas sauvé par ses grandes forces, ni le brave par sa grande vigueur. Mensonge d'un cheval pour sauver, malgré sa grande force, pas d'issue. Mais le Seigneur a les yeux sur ses fidèles, sur ceux qui espèrent son amour. Pour préserver leur âme de la mort, les faire vivre au temps de la famine. Notre âme attend le Seigneur, notre secours et bouclier, c'est lui. En lui la joie de notre cœur, en son nom de sainteté notre foi. Sur nous, Seigneur, sois ton amour, ainsi qu'en toi fut notre espoir. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 89. Seigneur, tu es pour nous d'âge en âge un refuge, de toujours à toujours tu es Dieu. Avant que les montagnes fussent nées, enfanté la terre et le monde. Tu fais revenir le mortel à la poussière, en disant le premier fils d'Adam. Songe au matin, ils sont pareils à l'herbe qui pousse. Le matin, elle pousse, elle fleurit. Le soir, elle sèche et se flétrit. Par ta colère, nous sommes consumés, et par ta fureur épouvantée. Tu as mis notre âme devant toi, mon secret sous l'éclat de ta face. Sous ton courroux, tous nos jours déclinent, nous consommons nos années comme un soupir. Le temps de nos années, 60 ans, 80 pour les plus vigoureux. Mais le grand nombre n'est que belle et méconte, elle s'écoule et nous nous envolons.
et nous savoir comment compter nos jours, que nous venions de cœur à la sagesse. Reviens, Seigneur, jusqu'à quand, prends en pitié tes serviteurs. Rassasie-nous de ton amour au matin, nous vivrons dans la joie et les chants. Rends-nous sans joie tes jours de châtiment, et les années où nous connûmes le malheur. Paraisse ton œuvre en tes serviteurs, brille ta splendeur sur leurs enfants. La douceur du Seigneur soit sur nous, confirme l'ouvrage de nos mains. En gloire et de puissance, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Amen. Cantique de la Sagesse, page 264. La Sagesse protégea le premier homme modelé qui avait été créé père du monde. C'est elle qui le tira de sa propre chute et lui donna la force de devenir maître de tout. Au sein de la Sagesse remit le salaire. Traverser la mer Rouge et les conduisit à travers l'onde immense, tandis qu'elle submergea leurs ennemis et les rejeta dans les profondeurs de l'abîme. Ainsi les justes, Seigneur, célèbrent ton saint nom, et d'un cœur unanime chante ta mince couronne. La Sagesse ouvre la bouche des muets et délie la langue des tout-petits. En gloire, Père tout-puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 95. Christ, au Pâques nouvelle, nous te chantons. Alléluia, alléluia, alléluia. Chantez au Seigneur un chant nouveau, chantez au Seigneur terre entière. Chantez-le, bénissez son nom. Proclamez jour après jour son salut, racontez aux païens sa gloire. À toutes les nations ses merveilles. Dieu est grand et louable hautement, redoutable par-dessus tous les dieux. Néant tous les dieux des nations, c'est Dieu qui fit les cieux, devant lui splendeur et majesté. Dans son sanctuaire, puissance et beauté, rapportez au Seigneur, fils des peuples, rapportez au Seigneur gloire et puissance. Rapportez-lui la gloire de son nom. Présentez l'oblation, portez la nuit, adorez Dieu dans son parvis de sainteté. Tremblez devant lui, terre entière. Allez dire chez les païens, Dieu est roi,
il fixa l'univers inébranlable. Il prononce sur les peuples avec droiture. Joie au ciel, exulte la terre, que gronde la mer et sa plénitude. Que jubile la campagne et tout son fruit, que les arbres des forêts crient de joie. À la face du Seigneur, car il vient pour juger la terre. Il jugera le monde en justice et les peuples selon sa vérité. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Pour les siècles, Amen. Christ, de Saint-Hilaire de Poitiers au IVe siècle, l'Esprit connaît tes profondeurs. Seigneur, il ne me suffit pas de confesser avec ma foi et avec ma voix que mon Seigneur est Dieu. Le Fils unique, Jésus-Christ, n'est pas une créature. Je ne souffrirai pas davantage qu'on appelle une créature l'Esprit Saint, issu de toi et envoyé par le Fils. À entendre l'apôtre, l'Esprit Saint scrute et connaît les profondeurs de ton mystère. Il est mon intercesseur près de toi. Il te dit ce que je ne peux exprimer. Rien hors de toi, en effet, ne pénètre ton mystère. Aucune force étrangère et extérieure à toi ne peut mesurer la profondeur de ton immense majesté. Tout ce qui te pénètre est de toi. Et la force de ceux qui te scrutent vient de toi. Celui dont les paroles sont indicibles est lui-même indicible. De même, je crois que ton Esprit Saint vient de toi par ton Fils, bien que je ne puisse le comprendre. Dans les choses de l'Esprit, je connais mes limites. Ton Fils me l'a rappelé. Ne t'étonne pas si je t'ai dit « il vous faut naître d'en haut ». L'Esprit souffle où il veut, tu entends sa voix, mais tu ne sais ni d'où il vient ni où il va. Ainsi en est-il de quiconque est né de l'Esprit. Je crois à ma nouvelle naissance sans la comprendre. Je tiens fermement ce que j'ignore. Je renais dans l'Esprit sans pouvoir en comprendre le mystère, par la grâce d'une nouvelle naissance. Or l'Esprit n'a pas de frontières. Il parle quand il veut, il dit ce qu'il veut et où il veut. Nous ignorons la raison de sa venue et de son départ, tout en ayant conscience qu'il nous assiste. Jean, lui, nous dit bien tout ce qui a été fait par le Fils qui est avec toi, Verbe de Dieu dès le commencement. Il fait mémoire de tout ce qui a été créé dans et par le Christ. Mais pour ce qui est de l'Esprit, il se contente d'affirmer qu'il est ton Esprit. Je ne dirai pas autre chose.
Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Jean. Gloire à toi, Seigneur. En ce temps-là, Jésus disait à Nicodème, « Il vous faut naître d'en haut. Le vent souffle où il veut, tu entends sa voix, mais tu ne sais ni d'où il vient, ni où il va. Il en est ainsi pour qui est né du souffle de l'Esprit. » Nicodème reprit, « Comment cela peut-il se faire ?» Jésus lui répondit, « Tu es un maître qui enseigne Israël, et tu ne connais pas ces choses-là. Amen, amen, je te le dis, nous parlons de ce que nous savons, nous témoignons de ce que nous avons vu, et vous ne recevez pas notre témoignage. Si vous n'y croyez pas, lorsque je vous parle des choses de la terre, comment croirez-vous quand je vous parlerai des choses du ciel? Car nul n'est monté au ciel, sinon celui qui est descendu du ciel, le Fils de l'homme. De même que le serpent de bronze fut élevé par Moïse dans le désert, ainsi faut-il que le Fils de l'homme soit élevé, afin qu'en lui, tout homme qui croit, ait la vie éternelle. » Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur, Dieu d'Israël. Il visite la chatte, son peuple. Il nous suscite une force de salut. Comme il a dit par la bouche des saints, ceux d'autrefois, ses prophètes. Salut qui nous arrache l'oppresseur, amant de tous nos ennemis. Amour qu'il s'est avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre Père Abraham, de nous donner qu'affranchis de la crainte et délivrés des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté, levant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut. Tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre, qui gisent dans l'ombre de la mort, et guide pour nos pas au chemin de la paix. Grande gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ, le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Saint Dieu, saint fort, saint immortel, en pitié de nous. Yeah.
Alléluia. Seigneur Jésus-Christ, ressuscité, par ton Saint-Esprit, tu nous donnes part à la vie nouvelle. À ton commandement, nous osons dire. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre. Seigneur, fais-nous déployer aux yeux du monde la vitalité du Christ vainqueur de la mort. Après avoir reçu le germe de sa grâce, que nous emportions tous les fruits. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. Amen.